berlaut terus tekat tepi ku sapa terus urang telamat ku geter kedeguan urang telamat ku alam simpan harapan pengharapan di gelap jero dekat tepi ku sarapan gero urang tamanku
pasti gancang emosi. Kalau kakak panggilnya rumah bergerak. Hari itu yo isi. Karena makin keburuan justru makan ciro. Sanis pembelian sok nipis berharasarakan untungan malah jajan salah di jajanan non sama dicaikan nyariku ketemu
Kita kawan hidup baik datang inginkan aduh
Ucup.